Reka ndabaha ikaze mwebwe mwese muriko murakurikirana BTV Burundi, ndabaha ikaze mu makuru twabatorokanije kuri uyu wa mbere mugira mushikirizwe na jewe Arlette Mugisha, akabagize n'ingingo nkuru zikurikira. Kuri uyu wa mbere umugwi w'igihugu ujejwe kurwanya ikiza coronavirus wamenyesheje yuko kubaza mu gihugu cyacu c'u Burundi yuko batazosubira kuja muri ya mazu yo kurindiramwo ko baronka inyishu za coronavirus, bakamenyesha yuko ubu bazoshika ku kibuga c'indege baca baja aho bihitiyemwo mu kurindira inyishu bazobaha inyuma y'amasaha 28. Kuri uyu wa mbere nyene niho hari umunsi mpuzamakungu wahariwe gutanga amaraso. Ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bugasaba abantu bose gutanga amaraso ngo kuko ubugaruye ubuzima bwa kiremwa muntu. Mu ruhande rwa siporo kuri uyu wa mbere bamenyesha yuko imigwi ine izoja mu gice ca kabiri gishiri ca nyuma muri nkuru nziza cup yamaze kumenyekana. Reka nongere ndabaha ikaze mu kanya n'inkuru imwe ukwayo. Nkuko narimejeje kubibabwira kuri uyu wa mbere niho bamenyesheje yuko ingingo zahora zifatirwa kubaza hano mu gihugu cacu c'u Burundi mu kubajisha muri ya mazu y'uburaro yabigenewe kugira ngo barabe ko batamugera banduye wa coronavirus. Umugwi w'igihugu ujejwe kurwanya ikiza coronavirus wamenyesheje yuko kuva kuri uyu munsi bazohora bapimwa bashitse ku kibuga c'indege bace baja aho bihitiyemwo kugira ngo barindire inyishu bazohabwa inyuma y'amasaha 28 biciye ku buhinga bwa none. Ni inkuru ya mugenzi wacu Negrita Irakoze. Muri iyo nama yahuje abari mu umugwi w'igihugu ujejwe kurwanya ikiza coronavirus, umunyamabanga ntayegayezwa Dr Jean Baptiste Nzorironka Nkuze mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida yatumenyesheje bimwe mu vyavugiwe muri iyo nama. Ingingo yahora ihari kuba bavuye mu bindi bihugu yo gushirwa ahabonye ne mu kurindira ko babona ko banduye uwo mugera ngo ikaba yahinduwe, ubu ngo bazokwipimisha baheze baje aho bihitiyemwo mu kurindira inyishu bazohabwa biciye ku buhinga bwa none. Twari dusanzwe tumenyereye yuko abanyamahanga cyangwa bashaka n'abarundi baje binjira mu gihugu bashikiye ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye babanza gushigwa ukwabonyene kugira ngo babanze gukurikiranwa, mbere bagashigwa mu hotel yatowemwe mu yandi kugira ngo babanze bajeyo bagapimwa ubwa mbere bagishika kuri ku kibuga c'indege, bagasubira gupimwa ku munsi ugira gatatu bari muri hotel. Nuko iyo ngingo rero kuri no munsi yahagaze. Ubu uko bigiye kugenda nuko abo bose bashika ku kibuga c'indege ca Bujumbura bagiye kuzoshika, hanyuma bace bafatwa igipimo, hanyuma bace babandanya aho bobo bihitiyemwo. Hariho uzohitamwo kuja kwa wenyene muhira canke mu hoteli yihitiyemwo wenyene, ariko ubu ntibazoja muri ya mahoteli babatoreyemwo. No kuvuga azoshika ku kibuga c'indege bamufate igipimo, eka mbere inyishu azoca zironswa mu masaha 28 zikaba zizomushikira ku buhinga bwa none hazoba ari hose twita email. Hanyuma uwo azoba yabaye ari positif tubatumirira yuko bakibona izo nyishu bazoca bagenda mu kibanza categuwe arico Bonakey, ariho bazoca baronkera imiti bace baronkeraho n'izindi mpanuro bijanye nayo kukiza gishasha c'uwo mugera wa coronavirus bonekeza mu gihugu c'Ubuhindi. Uwo mugwi w'igihugu ujeje kurwanya ico kiza ngo ukaba ugiye kubikurikiranira hagufi. Akaba baciye bamenyesha ko huguruwe imbibe zihuza Uburundi n'igihugu ca Tanzania. Urubibe kwa Kobero hamwe na Mugina zari zimaze imisi zugaye, nazo nyene zuguruwe, ariko abazirenganako bavuye muri ibihugu duhana imbibe nabo nyene bazobandanya
bapimwa. Nyako ivyo biruko mu gihe hano mu gihugu cacu ibitigiri vya bibonekeza ko uwo mugera byagabanutse ku rugero rushimishije. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kugwanya sida burasaba abantu bose gutanga amaraso kuko baba bagaruye ubuzima bwa kirema muntu. Ivyo vyashikirijwe kuri wa mbere aho guhari umunsi mpuzamakungu wahariwe gutanga amaraso. Kurikirana Dr Jean Baptiste Nzorironka Nkuze, umunyabanga nayegayezwa mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu no kugwanya sida. Uyu munsi igenekerezo ya 14 ruheshi numunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe gutanga amaraso. Uburundi rero burifatikanya n'amakungu mu guhimbaza uyu munsi. Icivugo ngenderwa ko cy'uyu mwaka kivuga kiti dutanga amaraso kugira turokora ubuzima bwa zina kiremwa muntu. Iki civugo gihamagarira abantu bose bo kwisi gutanga amaraso kugira ngo uwo wese ayakeneye ayaronke arokoregwe ubuzima. Abantu bakenera amaraso nabo bakaba arabahura n'impanuka zitandukanye, harimwo amasanganya yo mwibarabara, abakenyezi bibungenze ariko bakibaruka bigoranye bagatakaza amaraso menshi, abana batarenze imyaka 5 bakama amaraso kubera basinzikajwe n'indwara ziturutse ku gufungura nabi, eka mbere n'indwara ya malaria hamwe n'izindi tutarinze kudondagura. Uyu munsi mpuzamakungu nakaryo kandi ko gushimira abasanzwe batanga amaraso kuri uko kwitangira abandi kugira ngo babarokorere ubuzima. Nico gituma ari nakaryo ko kuboneraho guhimiriza abene gihugu ku kamaro ko gutanga amaraso, ariko na cane kwibutsa ibigo bisanzwe biyatororokanya ko bo kwitaho kuyapima no kuyashingura neza kugira ngo abakeneye bategwe amaraso bagirira ingaruka mbi magara yabo. Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kugwanya ikiza ruhonyanganda sida burateye akamo umuntu wese afise amagara meza, afise imyaka iri hagati ya 17 na 60, ibiro birenga 50, ntabe umukenyezi yibungenze canke yonsa gukora ico gikorwa cyo kurokora ubuzima mu gutanga amaraso. Kuvyerekeye ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kugwanya ikiza sida, tumenyesheje ko dutanga amaraso apimwe neza. Nico gituma ibigo bijejwe gutororokanya no gushingura amaraso mu gihugu vyose vyitwararika gutanga amaraso apimwe neza kugira ntihagire ingaruka mbi ku magara y'abene gihugu baba bariko barayategwa. Ahi wacu mu Burundi ihimbazwa ry'uwo munsi rizoba kwigenekerezo rya 24 ruheshi uyu mwaka mu kigo mpuzantara Gishasha cyo gutororokanya amaraso kiri ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Muri uko guhimbaza uwo munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe gutanga amaraso, ikigo Sanitese gisanzwe kitora amaraso mu gihugu cose kiramenyesha ko gihura n'ingorane zimwe ngo bimwe mu bibazo bakunda guhura navyo nuko abarundi bataramenya akamaro ko gutanga amaraso, nkuko vyashikirijwe na Felicien Nzotungwa nayo ngo ntibiba byoroshe no kugira ngo baronke abo bene gihugu babahe inyigisho. Tumwumvirize. Twebwe mu bitwega kubijanye no gutanga amaraso nuko ingorane ya mbere ntiturashikira urugero twipfuza rujanye n'ivyo ishiramwe mpuzamakungu OMS rijejwe iby'amagara y'abantu risaba ko hobaho gutanga amaraso abantu 10 ku mwaka ku bantu 1000. Ndagisubiramwe mu kugisigura no kuvuga dukeneye ku bantu 1000 ku mwaka hatanzemwo abantu 10, no kuvuga ko twoba turi ku rugero rwiza. Gisigura ko nimba mu Burundi turi nk'imiliyoni zishika 12 zirenga, n'imiburi buri twotegereje kuronka amaraso arenga ibihumbi udusaho ibihumbi 120 ku mwaka, ariko ico gitigiri nturagishikana cuko turonka abantu 10 batanga mu ku bantu 1000 ku mwaka.
turacari hagati y'urugero rwa 7 na 8 kandi murazi ko bitoroshe kwegeranya abantu kugira ubasigurire ivy'amaraso gusa udasanzwe ubegeranirije ubasanze ku kivi gituma baba bari hamwe birava ku nyigisho zishikirizwa abatanga amaraso kugira bahimirizwe twibaza ko hoba hakirimwo agahaze ubahamagaye baze nko kwikoraniro kugira bumvirize ivyo umuntu abasigurira murumva ko bitoroshe twahora dufise kumbe koroherwa tubikora ku mashure canke ku makambi y'abasoda n'abapolisi kubera ari abantu umuntu asanga bari hamwe canke ku misi y'Imana kubera ushobora gusanga abakristo bari hamwe ariko ubu turafise ikibazo kubera yuko aho twaradukunda kwikora hari ku banyeshuri ubu rero abanyeshuri bijanye n'intunganyo shasha y'ubushikiranganje abanyeshuri bo basanze baba nko mu ndaro usanga ari abana bato badakwiza imyaka 18 muri abo barenze imyaka 18 usanga ari bake bikaca bisaba rero ko tuzeza kuzoshira inguvu nyinshi mu guhimiriza abandi bantu yindi migwi y'abandi bantu na cane cane abene gihugu kugira bumve ko ico gikorwa nabo nyene bokigira icabo ibindi rero bishobora gutuma kumbe tutabikora neza nuko usanga dufise nk'ibibazo bijanye n'uburyo budakwiye n'abakozi badakwiye kumbe n'inyubako twaba dukeneye kugira dutegure ivyo bikorwa usanga tutarazironka neza kugira zishobore gufasha abo bakozi tuba dusanzwe dufise kugira babikore neza borohewe. Gufata imiti utandikiwe na muganga ngo biratera ingorane ku magara y'abantu ivyo bivugana Desire Bizimana arongoye ishirahamwe ry'abahinga b'imiti mu Burundi agasaba bene gihugu ko boza baranywa imiti bandikiwe na muganga kugira ngo bikingire amagara yabo. Tumukurikirane Desire Bizimana. Umuti sibiharage sumukate sifana umuntu atora uko ashatse uwawukoze aba afise ingene yawuteguye afise ingene ico yawuteguriye nico gituma rero uko mubivuze birahari abantu arumva agasonga agafata umuti wari wo atazi ico uwo musongo uvuyeko atazi ico ububabare buvuyeko atazi ico ubushuhe buvuyeko bigatuma kenshi bitera ingaruka mbi nk'ubu gutuma nk'iyo uremvye umuganga adashobora gutora neza ico urwaye kuko nimba wari warumenetse umutwe hamukagenda ata mutwe umenetse canke ata bushuhe ufise biratuma biyobeza umuganga kubijanye nico yashaka kukuvura n'ingwara wari urwaye birashobora gutuma wanyoye umuti ugiye kugirisha nk'ibipimo vy'amaraso canke ibindi batora inyishu zitarizo kubera ko wafashe umuti mu gihe utari wo canke mu gihe kidakenewe. Hariho ibindi bikomeye cane iyi miti yo kwica udukoko two mu mubiri bavyita les antimicrobiens mu gifaransa aho usanga uko kukoresha ukutariko kukoresha umwanya wari wose ku kantu kose wumvise bituma haba ikintu cita twita kwigwanira guhinguvu imikrobe cyo bitara resistance ugasanga umuti uno munsi wahoruvura mugabo kubera ko twadukoko za y'amabakteri yamaze kumenyera iyo miti yaciye akora ubundi buhinga bwo kugira ngo yikingire ugasanga rero nk'uwo muti byafashe imyaka 40 n'iyindi kugira ngo bawutore ariko abantu bariko bakoresha nabi bigaca bituma utagisubira gukora. Impanuro ya mbere kandi zokoma dutanga nuko imisi yose wumvise ikikubakiye ku magara yawe iture ubujejwe amagara y'abantu abaganga
iture umuganga umubaze ubwire ico urwaye akubwira umutufata. Hariho imiti imwe imwe itarinda kwandikwa kuri ibyo twita ordonnance, imiti batanga mugabo igatangwa muri farumasi n'umuhinga w'imiti. Impanuro rero notanga nuko abantu bwa mbere ngo kwitura abaganga bakabaruka mu farumasi, hanyuma abafarumasiyen canke abahinga b'imiti bakora muri ayo madandarezo y'imiti bakabaha impanuro zijanye n'ingene bakoresha umuti. Muri nkuru nziza cup imigwi ine izokina mu gice ca kabiri gishiri ca nyuma iramaze kumenyekana. Iburayi igikombe ca Euro 2020 kiriko kirakinwa, nayo muri Amerika Copa America yaraye itanguye mu gihugu ca Brazil. Ni nkuru ya mugenzi wacu Raymond Prosper niyo nkuru. Inyuma yo kunganya igitsindo kimwe ku kindi na Rukinzo, umugwi wa Aigle Noir warayironse uburenganzira bwo kuzokina igice ca kabiri gishiri ca nyuma arico demi finale mu gikombe ca Nkuru Nziza Cup, kuko mu rukino rwa mbere wari watsinze igitsindo kimwe ku busa. Nawo umugwi wa Message w'Ingozi ku kibuga cawo Urukundo warihanije Olympic Star y'Imuyinga ibitsindo 3 ku busa. Flambeau du Centre ku kibuga cabo Ingoma hariya mu ntara ya Gitega bakaba bahatsindiye umugwi wa Vitaro ibitsindo 3 ku busa. Musongati ukaba wagiye gutsindira Kayanza United ku kibuga cabo hariya igatwara mu ntara ya Kayanza igitsindo kimwe ku busa. Inkino z'igice ca kabiri gishiri ca nyuma arizo demi finale kikazohuza Aigle Noir na Flambeau du Centre mu ntara ya Gitega. Ku rundi ruhande umugwi wa Message Ngozi utane mu mitwe n'umugwi wa Musongati wo mu ntara ya Gitega. Bikumvikana neza ko imigwi ibiri yo mu ntara ya Gitega uko bigenda kose izokina urukino rwa nyuma arigo finale. Mu nkino za basketball ishira hamwe y'imvukira za zone Jabe ni muri commune ya Bwiza baratunganije inkino zo guhimbaza imyaka 8 iheze iryo higanwa ritanguye. Ihiganwa basanzwe batunganywa buri mwaka. Uwitwa Abdallah ari nawe yatanguje izo nkino aratubwira ivyo bamaze gushikako. Ikintu tumaze kwishimira nuko bwa mbere tukitangura kubitegura barabura amapri dutanga mugabo ubu oye turakengurukira Imana. Ubu oye amakipe yo yaje akitaba ama evenement yacu twamaturonka twagerageza twakubita ibipfusi hirya no hino tukarondera abantu badufasha uko biri kose kugira ngo evenement zigende neza kandi zamazigenda neza. Gushika ubu aho biriko biragera naho twahuye n'intambamye turakenguruka cyane aho biriko biragera kuko mwana ko tumaze iminsi muri chômage natwe twamatugira anniversaire mu kwa gatandatu niho bihurirana. Ihangiro twatanguye turanaho ko turarisha ko ni buke buke. Ubu turifuza kuzotegura au niveau national n'ivya tugendera neza abadutwara mu vyinkino canke mu butegetsi hirya no hino niba twemerera tuzobitegura kandi bizogenda neza cyane. Iburaya kuva ku igenekerezo rya 11 ruheshi umwaka turimwo hariko harakinwa igikombe ca Buraya bita Euro umwaka 2020. Kuruno wa Mungu igenekerezo rya 13 ruheshi Ubwongereza bwatsinze Croatia itagiteye ubwoba namba watsinda igitsindo kimwe ku busa. Nayo Pays-Bas yirahiye Ukraine ibitsindo 3-2. Autriche ikaba yatsinze Macedonia ibitsindo 3-1. Ku mugabane wa Amerika y'Epfo hariho bita Amerika Latine kuva kuri uno wa 13 ruheshi haratanguye ihiganwa rya Copa America. Igihugu catunganije izo nkino arico Brazil kikaba caraye gitsinze urukino rwo gutangura kaba batsinze umugwi wa Venezuela cyangwa umugwi w'igihugu ca Venezuela ibitsindo 3 ku busa. Nayo Colombia ikaba yirahiye Equateur igitsindo kimwe ku busa. Reka tumushimire Raymond Prosper niyo nkuru akaba ari nayo nkuru ya nyuma turangirije ko amakuru twabatorokanije kuri uno munsi. Reka shimire bagenzanje bafashije kuyatorokanya. Shimire namwe bwe mwese mwadukurikiranye nkaba ndabipfurije kubandanya muroranirwa mugire ijoro ryiza.